Tahu-tahu nami si gotong nauli. Kebetulan rodo kami sa si gotong. Gabi Mula ang nung dobe, gabi. akadunga sa huta par si gotong na dong dison, asara jongcong mahita. Ale parsi gotong dobe akka namang danga pala hula-hula dobe on. Daw, par sa hutaw doon naman, Oido. par sa hutaw. Laro aku be. Mulai ate ma di Tuhan, mulai ate ma nang di tasaluna. Tarlumuwi ma di hamu ito nami doho lain nami. Di kokod doho jojo muna naro tubungata par sa hutaw si gotong nauli na dong di kota Batamon. Jadi nung ngarobe hami di son makalasok. Saya kayak metutu pegeng saruma tua mahamu. Duktaba parmai muna. Jala ido harapan nami sa persautau si gotong nauli. Jadi pos marohamu torok do hami naro di son sa persautau ta. Selani na pula gajang behami. Adong do di patupa pumuata. Rama botoro hita di sini. Songoni nang di pengantin ya. Ini kami satu kampung dengan mama dari Sigotong. Kalau nggak pernah dengan Sigotong itu dengan Singapura itu, dengan Singapura ya. Jadi nanti cek di Google dapatlah Sigotong Nauli. Yang kami bilang sama pengantin selamat berbahagia ya, selamat berbahagia. Semoga cepat dapat memohon. Asata balas ni rohata di pasukan kami sepersauta Sigotong Horas Madihita.